RTM Paraguay omog̃uahẽ ndéve tembiapo kuña Paraguái mbykymi. Ko árape ñañe'ẽta Jesús oipohãno hague hasývape. Biblia omombe'u peteĩ kuña hyvy syry va'ekue doce áño pukukue. Opyta mba'eve'ỹre ohekávo tesái avei ndaikatúi oiko avave ypýpe. Ohendúvo Jesús rehe, oje'éva upe kuña oho hentekuéra apytépe, oñemboja Jesús rehe hapykuéguio ha opoko vevyimi ijaóre. Upe vove hyvy syry opyta ha oñandu hetépe okuera hague imba'asýgui. Jesús oñandukuaa osẽ hague chugui pu'aka mba'asýre. Oporandu mávapa opoko che aóre. Pe kuña, kyhyje ha ryrýi reheve oñesũ Jesús renondépe ha omombe'u chupe upe ojehuva'ekue hese. Jesús he'i chupe, Rejerovia rupi ekuera, tereho py'aguapýpe, rehasa asýramo térã nde rasy, Ñandejára oipota remombe'u chupe, ha'e nerendúta. Ejerovia Jesucristo rehe ne korasõ ruguaite guive. Ñandejára tanderovasa. Taupéicha.